Ngeri tenan ngeri. Dan ini dan terus lagi panas. Kok nggak mangan ya? Ora apa, ora kok ditutupin dase. Aduh. Wah, babon makan apa? Ngomong, ngomongin ini lah. Coba ya. Jadi babon itu kan? Pancingnya seuprit, ora ngentol. Kayak apa lo? Betat lo. Asyam tenan. Ora nyantol malahan. Ini gua lumut tinggi tengahnya. Oke. Gendut. Ora perlu ya.
lele. Hapus. Bagus. Aduh, lepas ini mas. Aduh. Kau. Nyangkut. Hanya gede kan nih? Wah, mantap kan? Kamu mau piye? Dapat gabus nasi nelasar ya. Ini dia, mantap sekali, jiwa mantap. Inilah dia ikannya mantap. Ah, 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 ah. Dicokot. Aw. Pakai dulu ini apa pote? Kita pakai pan. Sampai malah untuk lele. Nih, dapat kotolan gabus. Ada hutan caca. Lagi Melayu deh. Nggak buat itu lagi Melayu, nggak coba itu lagi Melayu. Oh, sudah sekali. Bilang seru tuh. Yang bikin obat yang tuh yang bikin obat itu yang bikin hatat notebooknya nggak ada. Aku berarti ketel kok ya kenal. Itu apa? Oh, apa? Palak. Permisa, aku lagi nyekel lawang. Tak berikut. Cuma lagi. Wah, ya teman nih. Halangin di.
Kok bisa kok punya walang? Di walang dananya. Itu tadi. Deh, ini sih cekat. Gila. Naik hutan cahawalan lewat. Tapi naik capek nih. Wih, dipangan wae lah. Apa depan ini? Ini jalan. Pangan. Pangan gesit. Taman Pak. Gak gelap kamera wae. Sin. Delep po. Ini makanannya lumut ini. Ayo dilepok. Wah, gede sih mas. Sih. Ya udah nggak tahu.
Anak ini. Oke guys, saatnya kita pulang. Hari sudah sore.